Okokuba ubazise iindlela zakho nophiliso lwakho lulondolozayo. Ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithe kubalulekile sithandazele irhamente engcwele kulo lonke ilizwe. Ngokuba ihlale ngethamsanqa. Ikhokhelwe iphathwe ngomoya wakho olungileyo. Bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokhelwe endleleni yenyaniso. Bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKrestu bakhokhelwe endleleni yenyaniso. Bade bonke abantu abazibiza ngoba ngamaKrestu kweli lizwe bakhokhelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, babambisane ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke kubagqibela sibabhekisele ekubeleni bakho wena yise wabo bonke ababandezelwe endaweni ezithile, emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni, ngokuba ubonwabise ubasize ekusweleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sikucela oku, Nkosi, hayi uKristu iNkosi yethu. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Thixo namandla onke othe ngeli xesha wasipha ufefele wokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye, othe kananjalo wasithembisa okuba kothi kwakuhlangana abantu ababini labo bathathu, abo bantu behlangene egameni lakho, ubaphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku, Nkosi, njengokunqwele nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele siphe kweli lizwe, oba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe ekuzawakho ubomi obungunaphakade.